Indulwan ti Department of Trade and Industry ti panakadadael iti may ibilang nga uncertified products. Ti aktibidad ang awagan ti ceremonial destructions of uncertified products ket paset pay laing ti selebrasyon ti 2025 Consumer Welfare Month. Karaman kadagiti nadadael a produkto ket dagiti steel wire, lighter, Christmas light ken inner tube ti ligay. Kuna ti DTI nga itilaksid nga adda dagiti naukunda a produkto asaan na dimmalan ti certification standard, saan pay laing nga maibilang nga agreira ditoy ti probinsya. Actually, based on the number mo iti nakolekta tayo anya, hindi naman siya very significant, hindi naman siya alarming. Actually, di ba sinabi ko kanina, yung sa Christmas lights, mga ilan-ilan lang. Tapos yung mga lighters, voluntarily, sinurrender na yan ng may-ari. Innayon ti DTI sipud pay ang napakaamuan dagiti pagtagilakwan nga imununan ang nakolektaran kaditi uncertified products. Agtultuloyan iti panang surot da iti paggandurutan. Badla agda kadagiti agtagikwa ti pasdek negosyo iti panang sigurado da adagiti produkto nga ilaklako da ket dimmanan ti certification standard tapno iti kasta ket saan dang agproblema iti kamaudyanan. Ag second violation ka, nadagdag sun di penalty mon. Oo, so yun yung kan natin. So, adagitoy, talaga nagbayad na iti penalty kasi nga nakita naman na talagang walang certification. So, nagbayad na kasi the second time na nag-violate ka, mas stricter na yung aming penalty. Naske naman dadael digitoy a produkto tapnon saan dan ang mausarpay. Nupay kasta, kuna ti DTI ano adda digiti organisasyon nga ag-request kadakwada, posible ang maidunar digitoy kang runaan nan digiti steel wire. Mabalinmot kasi nga para kat digiti lang nga purposes, okay lang kasi mausab kami digiti iti buildings, meaning narukop it will pose diyay nga ro danger tanala ka anton nga aggumuho or what digiti maaramid nga building, pero para lang digiti pag-alad pagkwa iti digiti kulkulungan, okay lang. Mabalinmot basta ada iti official request da. Kabayatan na daw dawat ti DTI kadagiti consumers iti panang sigurado da iti kinatalged digiti gatgatangin da produkto. Kunada nga uray kasano ti kalakana dagitoy no mangiton dadamet iti risgo, posible adakdakkel metlaeng iti kasukat na. Mark Magdirila, Balitang Solid North.